Sut Wazul, At Wazul, fell-awen azul d ameqqran. Aql-aɣ nuɣal-d ɣer ɣur-wen di tedwilt nniḍen, tadwilt n isefra, tadwilt Tiɣri n umedyaz. Tikkelt-a, ad nerzu ɣer yiwet n tamaṭ, sin n yinebgawen. Ad nerr alamma d Iɛeẓẓugen. Sinna, ad fkeɣ tinnubga i sin n yimedyazen i yuɣeɣ tannumi ttemliliɣ daɣen ula d nutni deg waṭas n lecɣalat. Wagi d yiwen deg-neɣ, yiwen deg-sen d gma-tneɣ Twami Ḥend, neɣ Ḥend Iɛeẓẓugen, si taddart Agni n Yizan. Ma d inebgi nniḍen, d gma-tneɣ Nafaɛ Cwali si Tizi Buccen, dima deg Iɛeẓẓugen. Umi ara iniɣ ɛeslama-nwen, tanemmirt imi tqeblem leɛraḍa u teččurem-aɣ-d ass-agi tawwurt. Tanemmirt-ik ula d kečč, tanemmirt-nwen akken ma tellam i Berbère Télévision, d tagi ay d turt n teqbaylit. Nferḥ yis-wen aṭas, u nferḥ akk s wid i tt-yettabaɛen, axaṭer win ur nettabaɛ ara Berbère Télévision, kicba Rebbi mačči d aqbayli. Yerna aṭas i s-iruḥ. D ayen i yellan. Tanemmirt-ik, tanemmirt a gma Ḥend. Ad nuɣal ɣef ẓelmeḍ, gma-tneɣ Nafaɛ Cwali, ula keččini, tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-k u telliḍ-d yid-neɣ ass-agi dagi di tzeqqa n Berbère Télévision. Tanemmirt-nwen s tussda, aṭas ayagi nurǧa tagnit-agi ad d-taweḍ. Lḥemdullah, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-agi. Tanemmirt-nwen. S lferḥ d ameqqran i wen-d-nettelli tawwurt. Neẓra d akken yal yiwen deg-wen yettawi-d tunṭict-is, yettawi-d talajurt-is i lebni n teqbaylit. Yal mi ara nẓer akkagi wid i iqeddcen deg wannar-agi n tmedyazt, ẓran belli tettawim-aɣ-d abeḥri i turet, u tettaǧǧam-aɣ ad nefreḥ imi ur nettḥulfu ara iman-nneɣ weḥd-neɣ, tettgem-aɣ-id tabɣest akken ad nkemmel, u yal yiwen deg-wen d acu n tjeǧǧigt ara ɣ-d-yawi si tebḥirt-ines, ad ɣ-d-yawi rriḥa-ines, u ad ɣ-d-yawi tikta i nebɣa. Ḥend Twami, i ɣ-d-yusan seg Ugni n Yizan seg Iɛeẓẓugen, neɣ isem-is n lfen Ḥend Iɛeẓẓugen, d win i yebdan leqdic aṭas ayagi, ugar n 30 n yiseggasen. Meɛna, melmi i tebdi, melmi d-tkecmeḍ s teɣzi s tehri ɣer wennar? Donc, kecmeɣ-d en 2015 i kumaṣiɣ tira, i kumaṣiɣ même asefru mačči d yiwen, mačči d sin. Asmi newweḍ ar wuguren, isenṭeq-iyi-d Sidi Rebbi, nniɣ-as sebḥan Rebbi i ɣ-d-ixelqen, d netta i d-isenṭqen ɣef wayen akk ur nlaq ara. Yak neẓra d netta i ixelqen, d netta i iferqen, abrid-is ur t-nebɣi ara, d amuḍin ar d at-xenqen, d lmeyt ad t-ḍelqen, ziɣ lejlus yewwiḍ ara. Tanemmirt-ik, akken qqaren, annect-agi i d-isenṭqen. Akken qqaren wat zik, d lḥif i yessefruyen. Yak akka. Yerna d ɣef lḥif i t-id-tewwiḍ. Akka i s-yenna ɛemmi Sliman, Allah yerḥmu. Tanemmirt-ik. Dɣa, d lḥif i k-id-yesneṭqen. I di temẓi-k, telliḍ tselleḍ ahat aṭas i ṛṛadyu? I teswiɛt-nni mačči d lḥif, ɛla kulli ḥal d isefra n temẓi. Si Muḥ Umḥend, Si Muḥ Umḥend, si tesbit. I ṛṛadyu ḥemmleɣ ad sleɣ Muḥemmed Belḥanafi. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Kupli fell-as. Si Lḥusin, Allah yerḥmu, diɣ isefra. Lḥusin Ayt Waɛrab, ad fell-as yeɛfu Rebbi ula d netta. Wigi, ad k-d-iniɣ, nḥemmel ad sen-nsel, parce que asefru-agi ur ẓriɣ ara amek ziɣ deg-i yezdeɣ, neɣ ḥaca Rebbi yeẓran. Dar d netta i ufiɣ d ṭṭbib asmi ɣliɣ, netta i ufiɣ d tujjya. Iba, lḥemdullah, akken qqaren, ayen yelhan yelha, akken yeqqar Dda Ḥamid, nettsellim fell-as syagi. I keččini, a gma-tneɣ Nafaɛ Cwali, amek i tebda teqsiṭ-ik? Akked isefra. Ḥebbawi. Akked tmedyazt. Donc, bdiɣ timedyazt 2005. Mi iman-nni di temẓi, acuɣel lliɣ 18 sna, 20, donc, juste akken ad cfuɣ ɣef souvenir, lḥaǧa s taḍsa, avec cwiya n l'humour et tout. Mais après, almi d 2015, mi kecmeɣ ɣer ugraw imedyazen deg uxxam n yidles, Mulud At Mɛemmer, nekk s Iɛeẓẓugen, f uqerruy-nneɣ yella Dda Rabeḥ Mihadi. Nettsellim fell-as ula d nekkni. Donc, imir-nni bduɣ ssefruyeɣ f leɣyaḍ-agi akk i nettwali ddunit, ayen iḍerrun, lbaṭel, tamuḥqranit, lmenker, et cetera. Aṭas n lecɣal i iḍerrun i le monde, i ddunit. Donc, s leɣyaḍ-nni, asḥassef-nni, nefka-d tamuɣli-nneɣ, nefka-d amek ara nɛiwen akken nbeddel cwiya lumuṛ. Safi, tesmareḍ-d aɛebbuḍ-ik akken neqqar. Cwiya, cwiya, u mazal aṭas. U mazal, ncallah, ad yernu ad d-yemmir. Meɛna, ahat turiḍ ɣef wayen yessefraḥen? Akka, Mais ahat cwiṭ kan. Aṭas, cwiṭ, cwiṭ akka, quand même. Mi teɣleb ayen qerriḥen, ayen yessefraḥen. Quand même, asirem yella toujours. Ah bah oui. Nessaram ar wayen yelhan, donc nettak-d tikta, nettak-d lewṣaya, aweṣṣi, anedder, asmekti, akken ad neṭṭef abrid lewqam, abrid lɛali, ncallah, tiwwura n lxir. Kečči daɣen d amɛiwen n unemhal n uɣerbaz amenzu. Telliḍ tesɣareḍ tutlayt n tefransist. Tefransist, voilà. D acu i k-d-yewwi leqdic-agi-inek, neɣ uxeddim-agi-inek i tmedyazt? Déjà, mi lliɣ ccɣel, comme mi lliɣ sɣarayeɣ, neqreb ar warrac, neqreb ar lecyax, nwala amek lḥaǧa l'éducation, ttrebga et tout. Nxedmeɣ-d même asefru neɣ sin akka, ama f yennayer, ad naweḍ ɣur-sen, voilà, ad naweḍ ɣur-sen, ncallah. Lecyax-nneɣ i semmiɣ, tajmilt i lecyax. Ma d ayen igerrzen, twalaḍ ma tiliḍ d ccix, ad tesɛuḍ timetti zdat-k. Di yal tazeqqa, ad tafeḍ 30 neɣ 40 n warrac, yal yiwen d tawacult, yal yiwen d acu d-yewwi, d acu yellan et tout. Yella yiwen philosophe, penseur, Gandhi, Mahatma. Ouais, bien sûr. Donc, yenna-yak, le plus grand professeur, les enfants. Ah bah oui. Aṭas ad tḥefḍeḍ, ad tlemdeḍ sɣur-sen. Ladɣa, aql-i ula d nekkini d ccix, donc aql-i 33 sna d nnefs deg wannar-agi. Aṭas i nwala, aṭas i d-nelmed, u d ayen igerrzen mliḥ, mliḥ. Kečči daɣen, gar imedyazen i k-id-yesneṭqen, umi tselleḍ zik, ass-agi uɣalen-ak d azamul. Donc, i tazwara yella Lounis Ayt Mengellat, deg wasmi lliɣ 7 snin, 10 snin, ttsellim fell-as s waṭas. Tura taqsiṭ-is Ayt Mengellat, asmi lliɣ, imagine, meẓẓiyeɣ, yella yiwen uxxam imerkantiyen dayen taddart i d-kkreɣ deg At Buɛḍa. Ttḍeggiren tikasiḍin zdat uxxam-nsen. Iwwa gar-asen ufiɣ akka tigi n Lounis, tasfift-nni, Lɣerba n 45, imsebriden, ɣurwat ad teḍru, et cetera. Dɣa wwiɣ-tt-id, apas imi yeɛǧeb-iyi, pruɣ-d tinna n Iminig n yiḍ, après tetbeɛ tayeḍ, nsell-as, après nelmed, après nsell, nesmeḥsis i Sliman Ɛazem, Allah yerḥmu, Dda Sliman, cwiya n Meɛtub, donc akken i d-tebda. Safi tkecmeḍ ar uɣerbaz lɛali, akken qqaren. 17, 12 n sna neɣ 10 snin. Am ara d-tetturebbiḍ ɣef wigi, ẓer belli aql-ak deg ubrid n lɛali. Aba d ayen igerrzen mliḥ, mliḥ. Lukan akken i ɣ-dɣa aɣ-d-ɣreḍ asefru amenzu, d acu ara ɣ-d-textireḍ? Asefru amenzu, d tukkist seg usefru Acḥal ɛzizit. Donc, semmaɣ-as Acḥal ɛzizit. Rebbi, acḥal ɛzizeḍ a Rebbi, yes-k ay nella, ɣur-k ad nuɣal. Ah, nnig-k ḥedd ur yelli, ɣur-k frant akk temsal, ṛṛeḥma, lqudra d tmussni, siwa lfeḍl-ik ay d azal, win ara ɣ-iḥasben d kečči, ttxil-k, ttxil-k, ɛfu-yaɣ, xas ur nuklal. Amaḍal. Acḥal ɛziz umaḍal, d axxam ideg i nettidir merra, ad t-nḥader, yewwi-d lḥal, imi siwa netta ay nesɛa, deg-s yal wa ad yettwamḍel, mi ara naweḍ s aẓekka, ad nerku, ad nuɣal s akal, deg-s ad nawi aɛwin i uzekka. Imawlan. Acḥal ɛzizit yimawlan, a gma, ihi ɣas faṛes, xdem-asen lxir skud llan, ur asen-ttuɣal d lqaṛes, ṛebban-aɣ-d s lḥif d yiɣeblan, ɣas taswiɛt-nni tettwaḥṛes, ayen n dir, werret-d ɣur-sen i yelhan, ayen n dir, ḥader ad k-yeqqes. Tagmat. Acḥal ɛzizet tegmat, ma teddukel ḥedd ur as-yezmir. Cerken-aɣ ubabat d tyemmat, fell-aneɣ zgan d aḥebbir. Talsa d ṣṣenf nniḍen n tegmat, lmumnin ad ten-tafeḍ s deffir. Ad awen-ǧǧeɣ tabrat, merra ad sen-nexdem lxir. Tilelli. Acḥal ɛzizet tlelli, tin ur nessekcam di leɣlaḍ, yak yefka-yaɣ-tt-id Rebbi, s ayeffus mačči s azelmaḍ, ẓẓerb ur ilaq ad yeɣli, ad nqader tilelli n wiyaḍ, yes ad neddu deg ubrid lɛali, di tlisa n ṭṭaɛa n Rebbi, tin d-yeglan s lefsad d leɛyaḍ, ur tettusemma d tilelli, ɣurwat ad neṛwu ccyaḍ, s wid tt-iɛebden irkelli. Leḥmala. Acḥal ɛzizet leḥmala, d lemxeyyer gar yiḥulfan, ma d tin ur nlaq ara, ḥṣut tesderɣil amdan, ma deg umkan-is ay tella, ad tt-iɛuzz bab igenwan, s leqder d lmufahama, s leḥmala, lemɛawna d laman. Acḥal ɛzizet leḥmala, ma nḥemmel bab igenwan, ma nḥemmel ṣṣlat d lanbiya, ma nḥemmel lxedma d imawlan, ma nḥemmel lxir d leqraya, ma nḥemmel lḥiwan d yimɣan, ma nḥemmel zzwaǧ d dderya, ma nḥemmel lfen azedgan, ma nḥemmel zzwaǧ d dderya, ma nḥemmel lfen azedgan. Tanemmirt, ad k-yeɛfu Rebbi a gma Nafeɛ ɣef usefru-agi. Tewwiḍ-t-id kan akken d tiseddarin, yal taseddart s usentel-ines, d ayen igerrzen mliḥ. I gma-tneɣ Ḥend Iɛeẓẓugen, yenna deg yiwen n usefru, yenta-yi usennan. Yenta-yi usennan, iqerreḥ-iyi lḥal. Deg ustu neɣ yewwiḍ ara s iɣes meqqar? Mi ara tḥusseḍ i teqreḥ, ad d-tiniḍ. Ur teẓẓareḍ ara anda, axaṭer mi ad d-tiniḍ. Mi ara k-teqreḥ tuɣmest, lǧetta-k akk tettwaqreḥ. Bayen, uḍneɣ aḍad yesɣuggu, tazzelt-d a lehli-w tama. Akka i qqaren. I yenɣan, ɛla kulli ḥal, lḥemdullah, tella Berbère Télévision, d nettat i yekksen, i t-id-yekksen, icebba-yi Rebbi. Xaṭer newweḍ ar teswiɛt, acu d-neqqar, anda akkenni, yenna-yas anda akken nwiɣ lembat ay ufiɣ lehwa tekkat. Tanemmirt-ik, selt-as-id i usefru. Yenta-yi usennan, s lexdeɛ yettebnan ɣef wayen ur d-nnan, yenta-yi usennan, skelseɣ-t-id d asefru. Ddren di tmenqas, ttadin tisuqas, tidet ur tettwaqqas, d tasarut n ddin. Tidet mi tt-ɣummen, ɣerqen deg idammen, nnan d inselmen, leḥram ɛni bnin. Idammen deg ifassen, ala ssamasen, wid ur nelli nsen, ur ugaden aḥnin. Uzligen n leryuy, ula deg umezruy, kksen-aɣ abruy, ur aɣ-t-id-nnin. Lekdeb d afessas, xas gezmen-t s rrṣaṣ, tidet tesɛa lsas, anza ad tt-id-yales. Ur telli d asɣar, tidet ur tettɣar, deg imi n wemɣar tt-id-nessekles. Ddeɛwessu ay ɛebban, f lmut n ɛebban, d tismin i ɣ-ṛebban, tegzem-asen iles. Beddlen leḥlu s llim, ɣummen times s walim, tečča-yasen aglim, mazal deg-s la tteffren. Beddlen leḥlu s llim, ɣummen times s walim, tečča-yasen aglim, mazal deg-s la tteffren. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, gma Ḥend, yenta-yak usennan, tenniḍ-d dakken Berbère Télévision i k-t-id-yekksen, d ayen yessefraḥen, ad k-yeḥrez Rebbi, a gma Ḥend. Iḥrez-aɣ-tt ula d nettat. Akken qqaren, amedyaz yettili d lemri n tmetti-is, d inigi n tallit-is, d amesǧernan n temnaḍt-is, d wagi ay d ccɣel-is. D acu i iwala umedyaz, d acu d-yenna, u d acu d-yewwi? Amedyaz, akken i k-yenna yiwen l'auteur français, un poète est un monde enfermé dans un homme. Victor Hugo neɣ d Lamartine. Wellah ma cfiɣ. I keččini a Ḥend, d acu d-yewwi, d acu iwala, d acu d-yenna umedyaz? D ayen akken ttwalin wiyiḍ, ameɛna ttarran iman-nsen ur t-ttwalin ara. Netta yesɛa lkuraǧ, iwala-t, yenna-t-id. D aya kan i yellan. Xaṭer ulac win ur nettwali ara, ameɛna yal yiwen d acu yebɣa ad iwali, tiṭ tazelmaḍt tettwali, i tyeffust ayɣer teqqel? Eba, tanemmirt-ik. Tanemmirt-nwen di sin. Lukan ad nɛeddi tura ɣer usefru nniḍen, dɣa akka, twalaḍ amedyaz akken icennu ɣef, isefru icennu ɣef ccbaḥa, yettenṭerray mi ara iwali tiɛewji, mi ara iwali ayen ur nelha ara. Dinna i d-ijebbed akken qqaren nnaqus, u yeqqar ha d hemma. D annect-nni i d-yessenṭaq. Eba, tanemmirt-ik. Deg yiwen usefru nniḍen tenniḍ ɛewjen lumuṛ neɣ lumuṛ iɛewjen. Lumuṛ ɛewjen. Amek ttidiren zik-nni, yerna ttawilat xuṣṣen, tilifun ur yelli, ulac ikerrusen, ulac ṛṛadyu d la télé, l'internet ur t-ssinen, meɛna cerhen lɣaci, tella nniya gar-asen, ṣebbren, tteklen ɣef Ṛebbi, ttsetḥin, ttemqadaren, ɣas ma xuṣṣen di cci, ɣas ixxamen ḍeyqen, tawant deg wul i tettili, daymi ulawen wesɛen. Tura mi llan ttawilat, aṭas n lumuṛ i iɛewjen, nesɛa zzheṛ annect-ilat, aṭas i nuẓa ɣer zdat, meɛna wid sɣeflen ṭṭuqten, ssexdamen-ten i ccufat, d lecɣal ur nemɛin daɣen, yes-sen Ṛebbi nɛuṣa-t, nettu ṭṭaɛat ilaqen, s wulac ttɛeddayen lewqat, a ɣ-iḥaseb akk fell-asen. Axeddim iweɛṛen nɣunfa-t, nḥemmel adrim isehlen, ɣas d leḥṛam nefṛeḥ ma nufa-t, ulamma d cwiṭ n leḥlal i t-yifen. Zik ceɛlen cwiṭ n tafat akken ad walint wallen, tura ttazzalen ɣer tafat, tura ttazzalen ɣer tafat akken ad ttirriqen. Ttawilat-a ḥseb am lmus, tzemreḍ yes-s ad tenɣeḍ, neɣ mi ara teṭṭfeḍ deg ufus, ad tesqecreḍ ayen teččeḍ, allaɣ ad t-rren ɣer leḥbus, ma yes-sen tettwaɣurreḍ. Nefɛen aṭas, mačči drus, ma yelha wamek i ten-tesxedmeḍ, lmizan-ik ur yettifsus, s wayen yelhan ara teččareḍ, tudert yes-sen ur tettimsus, lxir, lxir d wiyaḍ ad tcerkeḍ. Aṭas n wid ur nefhim timsal, ttamnen s wayen ttxemmimen, cubaɣ-ten ɣer ubuqal yeččuren d aman iluɣen, ur yenfiɛ yid-sen wawal, smeḥsisen kan i ṛṛay-nsen, timital-nsen acḥal n waman zeddigen ara sen-nesmaray ɣer daxel akken ad ṣfun dayen, ilaq ad sen-nelḥu s leɛqel, ahat cwiṭ cwiṭ ad beddlen, ilaq ad sen-nelḥu s leɛqel, ahat si tmes ad menɛen. Tettwaɣ s wadda s ufella, yal tama lumuṛ ɛewjen, xuṣṣen wid yellan s wadda, xuṣṣen wid i ten-iḥekmen. Ɣas lxir mazal yella di tmurt d yemdanen, aṭas i yetteffɣen ɣer berra, neffɛen timura nniḍen, yerna wa yekkat deg wa, heddren ula f yeqriben, tikwal wa iɣunza wa, gar-asen ur ttemsefhamen, cciṭan s teɛdawt i ten-yeɣwa, la iferreq gar-asen. Lekdubat d lehdur n zzyada, nɣil d ayen ara ɣ-inefɛen, nedha s wayen ur nesɛi lqima, alamma yelfna leɛmer dayen, ddeqs ur nleḥḥu s lḥikma, lhan-d d wayen i ten-iḍurren, acḥal ur nessin lemḥadra, di lerẓaq aṭas i yessefsaden, d tmusni ddeqs ur d-nelhi ara, ddeqs ur nefki azal i ttrebga, aṭas n dderya izelgen, Rebbi ddeqs ur t-nḥemmed ara, f lxir d nniɛma i ɣ-d-yefka, ttcetkayen f ayen ixuṣṣen, ddeqs i yettzuxxun s lmeɛṣiya, Rebbi ur t-ugaden, ula s ṭṭaɛat ttzuxxun kra, wala ad ilin d imanzalen, ahat ɣef ddin sserwalen. Ur nessamas agama, ur nessamas agama, ur tettxaṣṣa lehwa, almi iluɣ wallaɣ d wulawen. Ddeqs ur nesɛi nnfeɛ, ur d-ǧǧin later deffir-sen, ddeqs i yessexdamen lmeɛrifa, wala ɣef Rebbi ad tteklen, ttekksen lḥeqq i ḍḍuɛafa, yerna leḥḥun s wudmawen, ddeqs i yessexdamen tiḥila, ṣṣfa drus win i t-yessnen, rrcawi, rrba, takerḍa, ččan ayen ur uklalen, amek ara d-yeqbel dduɛa, ma d adrim n leḥram i tetten, ɣas ma yella ur xellṣen da, di laxert ad ttuḥasben, Rebbi ad sen-yeɛfu merra, ma yella steɣfren tuben, Rebbi ad sen-yeɛfu merra, uqbel ad ifat, uqbel ad ifat ma beddlen. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, d ayen yellan, d ayen nwala, d ayen nesla ɣef, d ayen i d-iḍerrun di tmurt-agi, ɣef i d-tewwiḍ. Meɛna, ula d gma-tneɣ Ḥend Iɛeẓẓugen, ula d netta yewwi-d ɣef usentel-agi, ikemmel kan deg wayagi d-tenniḍ, anda s-isemma Yir tarwa. Yir tarwa. Ad Rebbi d yiwen asmi ad d-iḥḍer ad yimɣur ad iseyyi akken. Serreḥ-as-id ihi. Ini-t-id d asefru, gerrez-as-id tameɣrut. Yir tarwa. Imi ara d-rebbiḍ yiwen s lqella akked lɛella, mi meqqer ad d-yebna acciwen, ad yaɣ awal i lalla, ad tt-sendin urawen ar d-ɛawes anda tella. Yal yiwen anda yettekka, d tixidas ala ttheggin, ttun akk lbaraka d qeḍran ay ttseggin, ttun ad d-yaweḍ uzekka, deg-s ansi ara ɛeddin. Ssufɣen meskin amɣar deg uxxam i d-yebna s lḥif. Nekkin ur fhimeɣ ayɣer ay t-ttarran d aɣilif, yekfa lkanun d usɣar d wid i s-d-izzin s nnif. Deg-wen ur yufi lebɣi ad t-yaf anda akken nniḍen, am ugeṭṭum ad d-yemɣi s waman isemmaḍen, kunwi ad d-tegrim am yesɣi d aneggaru gar iɣersiwen. Kunwi ad d-tegrim am yesɣi d aneggaru gar iɣersiwen. Tanemmirt-ik, wa ɣ-yesser Rebbi di tsuta yecban tagi, a ɣ-yawi Rebbi d ubrid lɛali, a ɣ-imel Rebbi nnfeɛ-nneɣ, wa ad yeg arraw-nneɣ d iḥlayliyen. Tanemmirt-ik. Tura kan ad d-nuɣal ɣer Nafaɛ Cwali. Amek i k-d-tusa tikti ad d-tessufɣeḍ adlis-ik amenzu? Adlis-iw amenzu, suffɣeɣ-t-id, isem-is Isefra n ubeddel amezwaru, Argaz. Donc, xedmeɣ deg-s 15 igezwal, izwilen, ɣef tirugza, ɣef ssmaḥ, ɣef tmurt-nneɣ ɛzizen, ɣef Corona, taluft-nni iɛeddan fell-aneɣ. Aṭas, ɣef ccyax-nneɣ. Uɣur i d-yeffeɣ udlis-agi? Yeffeɣ-d i tezrigin Lamal. Dɣa nettsellim fell-asen, d wid i iqeddcen mliḥ deg wannar-agi n tektabin. Ur d-tufiḍ ara akkagi iɛewwiqen asmi tebɣiḍ ad d-tessufɣeḍ taktabt-agi? Non, ça va, normalement, ssufɣeɣ-t-id compte d'auteur, comme à chaque fois. Donc ça va. U akka tura, asmi teffɣeḍ bac akken ad yenz, tewwiḍ ɣer rreḥbat n yedlisen, ɣer temkarḍiwin? Abrid, bon, deux fois. Di rreḥbat n yedlisen, cfiḍ nemlal di rreḥba n At Yanni, At Yanni, Buǧima. D acu i d tamuɣli-inek dɣa ɣef rreḥbat-agi n wedlis i d-yettilin di yal tamnaḍt, ladɣa imi d yiwet n tegnit ara iseɛden mliḥ win yettarun. Yettarun. Donc, d acu, d tagnit ad mlalen akk imedyazen, wid yettarun, imyura, et cetera. Donc, c'est très enrichissant. Ah, bah oui, d ayen yessefraḥen. U asmi ɣran imeɣriyen tamedyazt-inek, d acu i k-id-yuɣalen? D acu i d-yuɣalen? D acu n ṣṣut i k-id-yuɣalen, d acu n tikti i k-id-yuɣalen sɣur widak i k-yeɣran? Donc, la majorité d wid umi yeɛǧeb. Mais akka, comme llan wid, parce que imal ciṭuḥ di temsalt-agi n ddin, llan kra, donc, Ah, winna, kul yiwen ad t-iɛin Rebbi di ccɣel-is. Surtout deg umezwaru akked wis sin, c'est ouvert, ccɣel ama Nekkini, isental i yellan deg-s. Mi ɣriɣ tamedyazt-ik, ufiɣ deg-s taqbaylit. D ayen igerrzen. Mliḥ, mliḥ, ad k-iɛin Rebbi di ccɣel-ik. U kemmel deg ubrid-agi, d ayen igerrzen mliḥ. I keččini, a gma Ḥend, amek i tt-tgezmeḍ di ṛṛay bac akken d-yeffeɣ wedlis-ik n isefra? Axaṭer tira adlis d wagi ara yeqqimen. Timawit-agi tettdum. Awal yettawi-t waḍu, tettɣama-d tira. Isem-is wammud-agi-inek? Ddunit d yir zzman. Ddunit d yir zzman. Acḥal n isefra i yellan deg-s? Llan deg-s 16. Ɣef wacu yakk i d-tewwiḍ di 16-agi n isefra? Llan akk ciṭuḥ sya u sya, tella tejmilt ɣef teqbaylit. Taqbaylit, taqbaylit, axaṭer akka i s-nniɣ. Taqbaylit mačči d udem, taqbaylit d ul. Voilà, d ayen d ṣṣeḥ. Ṣṣeḥ d wayen akk i tt-yettabaɛen. Acḥal n isefra i yellan daxel? Llan deg-s 16. 16 n isefra, ɣef wacu yakk i d-wwin? Donc, xemmeɣ, mačči d yiwen ad s-cfuɣ. Ma akka kra kan deg-sen, bac akken wid aɣ-d-yettwalin. Yiwen ttruɣ dɣa, ttruɣ ɣef teswiɛt-agi i nella. Xaṭer ma twaliḍ, d ayen izelgen, ay s aṭas wala ayen iṣelḥen. Yella waqila iles. Diɣ iles-agi yettawi-d ayen yelhan, yettawi-d ayen n diri. Ah, akken yenfeɛ i yettḍur. Mačči d yiwen acku. Ebba, keččini daɣen tessufɣeḍ-t-id ɣer tezrigin Imal. Ur d-tufiḍ ara akkagi uguren, asmi tebɣiḍ ad t-id-tessufɣeḍ? Parce que ur ɣriɣ ara tamaziɣt-agi, safi, ur ɣriɣ ara tamaziɣt. D leḥrara kan i ɣ-yewwin, wamma xas akka yetteffeɣ-d usefru weḥd-s, ameɛna tira-nni d aɣbel. Meɛna, ata, lḥemdullah, ass-agi, atta tektabt tura, teffeɣ-d. Ccix d netta i yettarun, xas akken ttaruɣ s lewhi kan. Lmuhim, yella ass-agi, wid i ɣ-iɛawnen, ad s-nini tajmilt-ik d tameqqrant, imi akken qqaren, tettekkaḍ di leqdic-agi. Yella Naṣer Ṣaḥki diɣ. Nettsellim fell-as. Nettsellim fell-as. Ayen yelhan yelha, wa k-iɛin Rebbi. Yella Ccix Rabeḥ Mihadi, Mihadi daɣen. Yefkan afud diɣ asmi kumaṣi, axaṭer zik-nni ak-id-uriɣ mačči d ciṭuḥ, s lqaleb n Si Muḥ Umḥend kan ay ttaruɣ. D iwezlanen, asmi kecmeɣ ɣer tfehmeḍ tamsalt. Dinna, nniɣ-ak-id zik, ur ẓriɣ ara même pas belli yella wannect-agi. Axaṭer yella usefru. Sɛiɣ taktabt n Bulifa, d taqdimt. Win n isefra-nni n Si Muḥend. Isefra n Si Muḥ Umḥend akked Mulud Mɛemmri. D aya i ẓriɣ belli yella usefru. Ebba, akka, ilaq ad tili tegnit, ilaq ad tili ssebba. Ur ẓret, yal mi ara d-nemlil, aṭas n lecɣal i izemren ad d-lalen. Nezmer ad nemɛawan wakken ad nesǧuǧeg taswiɛt. Ayen ilhan yelha, u ayen yessefraḥen, ayen yessefraḥen nekkini ladɣa, mi ara waliɣ akka leqdic n umedyaz, yeffeɣ-d d taktabt, akkagi ad d-yeqqim i lebda. Win yebɣan ad t-iɣer, yezmer ad iruḥ ɣer temkarḍit ad t-id-yawi, akken daɣen yezmer ad yemlil amedyaz neɣ amyaru di yal mi ara tili tegnit n uzenzi s ubuddu, di yal tamnaḍt, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Qqimet-d yid-neɣ ihi, ad nɛeddi ɣer tewriqt n udellel, sin akkin ad nuɣal ɣer imedyazen-nneɣ u ad nkemmel awal. Tanemmirt imi d-teqqimem d tewriqt-agi n udellel, aql-aɣ Mazal-aɣ yid-wen yakk d inebgawen-nneɣ n wass-agi i ɣ-d-yusan di sin yid-sen seg Ɛeẓẓugen, Ḥend Twami, neɣ win umi qqaren Ḥend Iɛeẓẓugen, deg isem-is n lfen, yusa-yaɣ-d seg Ugni n Yizan, ma d gma-tneɣ Nafaɛ Cwali si Tizi n Wuccen, umi ara iniɣ i tikkelt nniḍen, ansuf yes-wen u tanemmirt imi tqeblem leɛraḍa-nneɣ. Donc ad nuɣal alamma nkemmel dima ɣef tmedyazt, wayen akk i d-icudden ɣer ɣur-s akked Nafaɛ Cwali deg tektabt nniḍen, yessufeɣ-d yiwet n tektabt nniḍen, umu isemma Mmektit-d. Ilaq ad nemmektit. Tagi d lewṣaya lɛali, ad nemmektit ayen yelhan, ad nemmektit ayen akk i d-ǧǧan lejdud-nneɣ, ilaq ad s-nget azal. Di tektabt-agi, acḥal n yisefra i yellan? Tmanya n yisefra. Dɣa akka, yella Acḥal ɛzizit, Tamussni, Tilelli, Leḥmala, mmektit-d. D acu tebɣiḍ akk ad d-mmektin widak i ɣ-d-ittwalin, widak i d-ittɣaman yid-neɣ? Donc, partie-d si teqsiḍin akk i d-iddan, ama deg wawal Ṛebbi, et cetera. Après, xeddmeɣ le rapport, assaɣ yellan d lǧil-agi n tura. Ah, d ayen yelhan mliḥ. Taswiɛt-agi n tura, deg tura. Voilà. Donc, fkiɣ-d lɛibra, neɣ par rapport à la différence. Ah ben, ad nuɣal alamma d ɣur-s, ɣezzif usefru-agi. Ɣezzif, ah. Daɣen tenniḍ Ṛebbi akked lmumen. Tenniḍ daɣen akuffir n ddunit. Akuffir n ddunit. Tiwaɣiyin, d tid i yeṭṭuqten taggara-agi, wa ɣ-yeṣṣer Ṛebbi seg tejmilt ɣef tmeṭṭut daɣen. Ah ben, dɣa ad nuɣal alamma d ɣur-s, s leɛqel. Dɣa lukan ad ɣ-d-teddmeḍ tukkist seg usefru-agi umi tsemmaḍ Mmektit-d, neɣ ad ɣ-d-teɣreḍ winna umi teqqareḍ Tabrat i watmaten. I watmaten. Yedda-d deg udlis-agi wis tlata. D'accord, wagi daɣen ad nuɣal ɣur-s s leɛqel. Maɛlic. Tabrat i watmaten. Ah, ay aytma, ah, ay aytma, n tmurt neɣ n talsa, taswiɛt iseggasen-a ɣef ddeqs n leɛbad teṣɛeb. 30 n yiseggasen aya, yebda-d Corona, acḥal n wid yenɣa, wa mačči d lɛeb. Lehwa tettxaṣṣa, aman s lqella, deg unebdu ladɣa, d ssebba-nneɣ mi texreb. Iɛdawen n tmurt-a rnan-aɣ-d timessa, lerwaḥ swayes tegla, dayen ur nḥetteb. Ayagi akk d lebla sɣur bab lqedra, ma ad neddakel merra, ɣas ddunit teqleb. Medden ttnadin rrxa i yettzidin d leɣla, nettwali kullec yerna, amek ara yidir uẓawali? Akken ula d ḥerraga, simmal la yettnerna, ddeqs i yebɣan tarewla, amzun tamurt ur teswi. Ma lḥekkam xuṣṣen, skaddben neɣ ukren, neqqen, ḥebbsen, ttcemmiten, ǧǧet-ten i Ṛebbi. Ma yella ḍelmen, Ṛebbi yeẓra-ten, ḍelmen iman-nsen, meɛna ddeqs ur neḥṣi. Ur i sen-nexdem, ma yella budden i yiman-nsen, times ur nxetti. Ḥṣut ay atmaten, wid i ɣ-iḥekmen, mačči d iɛdawen, d lɛibad am nekni. Ula d iɛdawen, ɣas ma msekrahen, meɛna wway gar-asen, leqder yezmer ad yili. Acku yella ula deg-wen lexṣaṣ meqqren, ur kkatet kan deg-sen, muqlet cwiṭ di lemri. Yewwi-d kan lḥal ad ten-nedder tikwal, ɣef Ṛebbi nettkal, win yebɣa ad t-id-yehdu. Ma ur ten-id-yehdi d lmuḥal, ad beddlen s wawal, ɣas nhedder deg yiḍ deg uzal, neɣ nettɛeggiḍ ar neɛyu. Xas d iseggasen acḥal, alamma yusa-d lmijal, ass-n ad ifat lḥal, imiren yal wa ad yeḥṣu. Ddeqs neɣ kra seg-sen d widak iɣurren, tnefsit d ccwaṭen, ttwaɣurren am nekni. Lɣiḍ ad t-id-nbeggen s ucemmer n yiɣallen, am tmura irebḥen, mačči s leɛyaḍ d yimenɣi. Lǧehd d lewqat-nwen ur ilaq ad ten-tḍeggɛem am kra n yiɣersiwen neɣ i wayen n diri. Ur as-nettkemmil i tmurt-a, ur as-nettkemmil i tmurt-a ugar n lexṣara s lemɛaṣi d lɣefla, s lefsad, ammus d ccḥani, neɣ s lqella n lxedma, s lehdur n zzyada, s lkif, tissit d trewla ɣer tmura n lberrani. Walit kan a lukan Izzayriyen akken ma llan ǧǧan tamurt d tin yexlan, ayagi ur t-nqebbel, neɣ axir a lukan yiwen, yiwen ur yettbeddil amkan, tamurt d tarwa-s i tt-yenfan, ladɣa seg widak yeɣran, jmiɛ ad tt-nebnu ma nemɛawan s tmusni, ṣṣfa d leɛdel. D acu i d tifrat ay amdan? Mačči d abeddel n wemkan ɣer Fransa, ɣer Marikan, si zdaxel i ilaq ad nbeddel. Lḥif n da xas d ameqqran, meɛna d win yettfakkan, ḥaca ṣṣeḥ ara ɣ-yenfan, ma iruḍa yes-neɣ lkamel. S ṣṣber, ṭṭaɛat d liman, s lemḥadra, leqniɛa d leḥsan, ad nsebbeb, ad nesɛu iswan, ma ṭṭaqa d ddunit i bɣan, kečč sɛu lǧennet d aɣbel. Ncallah i d aɣ-yurǧan d aǧuǧǧeg n wussan, dayen ad yefnu waṭṭan seg wul d tmurt ur nuhwan, ma neṭṭef di ddin d laṣel. Ncallah i d aɣ-yurǧan d aǧuǧǧeg n wussan, dayen ad yefnu waṭṭan deg wul d tmurt ur nuhwan, ma neṭṭef di ddin d laṣel. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a gma, wigi d iwellihen i d-tefkiḍ, ncallah d iwellihen umi d-teslam, umi ara tgem azal, neḥwaǧ-iten di tmetti n wass-agi. Twalam anda wwḍen lecɣal, anda ddant tlufa. Meɛna, mi ara d-naf akkagi wid i ɣ-d-ittaken iwellihen, wid i yessnen taqbaylit, i yeẓran anda tewweḍ, ilaq ad ten-neddu, ad neddu deg-s ɣer zdat. Meɛna abrid, teẓriḍ, yella wanda yessawen, yella wanda yessakser, yella wanda yesseḍlem, yella wanda yesɛa tafat. Meɛna tikwal, mi ara naf deg-s agu, teẓriḍ amek. U dinna i d-yufa iman-is Ḥend. Anwa amkan i d-tufiḍ abrid-agi yeččur d agu? Abrid n tagut, wagi d la drogue, mačči d lḥaǧa. Donc, ṣafi, tugar tagut-agi nettwali. Tugar tagut-agi nettwali, xaṭer d tagut, umbeɛd anda ara terreḍ? Mi ara twaliḍ tagut, ad tkecmeḍ i tagut, après anda? Ad tḥazeḍ lḥiḍ. Ad k-id-iqabel lḥiḍ, tettekkiḍ. Ça dépend d acu, d lḥiḍ neɣ d iɣzer neɣ d... Wissen anda ad d-tegriḍ. Eh ben, wagi daɣen d yiwen n usefru i yura gma-tneɣ Ḥend Iɛeẓẓugen, isemma-yas. Tkecmeḍ i tagut, umbeɛd ur teẓẓareḍ ara. Ur teẓẓareḍ ara anda ad d-tegriḍ. Serreḥ a sidi ihi i usefru-agi, ula d keččini. Ḍefreɣ-tt udem-is d amellal, nettat s tebrek tesɣes. Mmuteɣ mebla lmijal, lliɣ i wedren d amwanes, mi tfuk deg-i ras lmal, tetbeɛ-iyi ad ifes iɣes. Kecmeɣ di tafat n ṭṭlam, tafat tin ad d-tefka tmest. Ttidireɣ nekk di lemnam, tiɣirdemt deg-s tetteqqes. Tudert-inu tenneɛdam, ma d ssem yewweḍ s iɣes. Rekbeɣ s ufella n tagut, kecmeɣ deg usigna ruḥeɣ. Ufiɣ teǧǧuǧeg tefsut, gar izeǧǧigen-is ddreɣ. Ǧǧiɣ allaɣ-iw yemmut, ur ẓriɣ melmi t-meḍleɣ. Deg usigna zegreɣ illel, yal tamurt deg-s kecmeɣ. Dinna i qqleɣ d iḥiqel, akken bɣiɣ i ttidireɣ. Ufiɣ-d iman-iw d arḍel, mi tfuk targit deg-i ddreɣ. Cerkeɣ tacrikt n cciṭan, mi yi-d-tessawel ad dduɣ. Tezzuzun deg-i aṭṭan, ɣilleɣ ar lǧennet ay leḥḥuɣ. Qqleɣ d agellid imuḍan, agris ur as-ttḥulfuɣ. D tafessast amzun d ifer, isem-is ur t-id-ttaddren. Iẓuran teɣleb affar, deg iẓuran-iw ay ddren. Mi yi-tesseɣla ad tefferfer, wid ifaɣ fell-i ad heddren. Di tnafa-s mi d-dduqseɣ, ufiɣ-d ɣliɣ ɣer yiɣẓer. Nniɣ abrid ad s-beɛdeɣ, d lḥebs bu rebɛa tɣemmar, nekk yid-s zziɣ stenyaɣ, alamma yefna leɛmer. Uɣaleɣ amzun d aqerdac, iḍumman deg-i neṭṭḍen. Qqleɣ d abux gar warrac, ma d imcac deg-i teṭṭḍen. Deg wasmi ḍeggreɣ aqabac, i ǧǧiɣ axxam-iw yuḍen. Deg wasmi ḍeggreɣ aqabac, i ǧǧiɣ axxam-iw yuḍen. Tanemmirt-ik. Teẓriḍ kan ihi, mi ara teǧǧeḍ aqabac, ad teǧǧeḍ tamazirt-nni neɣ taferka-nni ur texdim ara. Ur teǧǧeḍ arraw-ik i laẓ. D ayagi. Tanemmirt-ik ɣef tmuɣli-agi, tanemmirt ɣef usefru-inek, a gma Ḥend. Tanemmirt. Ad nuɣal alamma d gma-tneɣ Nafaɛ Cwali, i ɣ-d-yusan si Tizi Buccen seg Ɛeẓẓugen. Ad k-d-iniɣ yiwen lemtel, kemmel-as-id keččini. Yenna-yak, imi yella ubeddel, ayɣer ara qqimeɣ di ddel? Amek i tzemreḍ ad s-tkemmleḍ? Abeddel. Imi yella ubeddel, ayɣer ara qqimeɣ di ddel? Ddel. Tenniḍ-d deg yiwen usefru-inek, beddel ad tbeddel. Ad tbeddel. Ihi kemmel-as. Iɣisi-s d kečči, beddel ad twaliḍ, Ad ibeddel kulci, awi-d kan tebɣiḍ, tebdiḍ. Sebbeb ttkel ɣef Ṛebbi, wa ɣer wa ad ittiḥfiḍ, ad tṣeggem ddunit d tirni, ur ttayes ɣas ma teɛyiḍ. Ttxil-k ad ɣ-d-terreḍ tili, ssawleɣ-ak-in, ssawleɣ-ak-in yak telliḍ. Ɣas ma abeddel ad ak-d-iban yewɛer, am usembiwel n wedrar ɣas meqqer, a gma d acu i d lḥel, s tdukli ma yella neẓwer, adɣaɣ, adɣaɣ ad t-nɛebbi, alamma adrar iwexxer, ur ilaq ara ad nṭewwel, yiwwas zzman ad idewwer. Cubaɣ taluft n wemdan ɣer tcemmuɛt mi tnewwer, Ṛebbi yis-s ittekkes ṭṭlam, ma yefka-d kra ad nfekker, i lebda ur yettɣab ara, ɣas yemmut yeǧǧa-d later, ɣas lxiḍ-is d ayen yekfa, ṛṛuḥ-is d ayen yefferfer, skud yiwet si tid d-yeggran, xas d taneggarut ad d-tekker, merra tidak i yensan, yal ta s nnuba ad tnewwer. Ili-k am tṛeccact-nni i yessawaḍen akkin, nnfeɛ wezzeɛ-it akkenni, aṭas ara d-yesfaydin, ma yakk am kečč ara nili, ad d-neḥyu merra tibḥirin, lbaraka ad tennerni, lɛibad ar d ad-akin, ayen n dir ur t-nettwali, ad tuhnint akk twaculin, si ccer ad teḥlu tmetti, taggara-nneɣ ar d ad tibnin, si ccer ad teḥlu tmetti, taggara-nneɣ ar d ad tibnin. Tanemmirt-ik, d ayagi yakk i nettmenni, ncallah si ccer ad teḥlu tmetti, wa d-tqeɛɛed iman-is, wa naf iman-nneɣ akken i ilaq. Kečči daɣen, mi ara waliɣ isefra-inek, wid i d-ɣriɣ et tout, akka, d acu tenniḍ ɣef wazal n yinzi deg usefru? Azal n proverbe deg usefru. Inzi d nnefs usefru, ccɣel, ad d-tiniḍ fell-as i ibennu usefru. D azwel. Kečči daɣen tessexdameḍ ahat inzan deg isefra-inek? Ssexdameɣ-ten tikwal. Ba, mi ara d-asen, ttafen-d amkan-nsen weḥd-sen. Meɛna, tikwal, akka, akken i t-xeddmen aṭas n yifennanen, tikwal yettili yinzi, mi nekni mi ara naru deg usefru, tikwal nettas-d mgal-is. Neqqar-d le contraire n wayen i d-yenna yinzi, axaṭer tettḥettim-it-id tegnit. Ɣef leḥsab n wayen nwala, ɣef leḥsab n wayen neẓra, akken yenna Lewnis deg wawal-is, anda akken i s-yeqqar, mi yeɣli ḥedd, bon, mi tbeddeḍ, mi teɣliḍ ḥedd ur k-issin, netta twalaḍ iqleb-it, yerna yuɣal yesɛa lmeɛna, yezga-d di nnican. Daɣen, kečči, deg yiwen n usefru, tenniḍ, di lmelḥ i yekker uwekkiw. Alors que nekkni di teqbaylit neqqar lmelḥ ur yeskeččiw. Akka. Alors ihi, ass-agi, beggneɣ-d udem-agi. Wagi mačči nekk i t-id-yennan, xaṭer wagi d inzi, yenna-t-id Lḥaǧ Saɛid, Allah yerḥmu. Fell-as yeɛfu Rebbi. Donc, di lmelḥ i yekker uwekkiw, asmi yekker uwekkiw i lɛuqal, xaṭer un sage normalement d netta ara yesselḥun, d netta ara ineddren, mais asmi d netta i iderwic, dɣa igerrez-as-id. Ad tafeḍ ulac après anwa ara iqeɛɛden ayen nniḍen, di lmelḥ i yekker uwekkiw. Eh, bah, ihi, serreḥ-as-id, twalaḍ d acu i d tamuɣli n umedyaz, ka, yettaf-itent-id. Ttasent-as-d swaswa, yettgerriz-asent-id lehdur. Di lmelḥ i yekker uwekkiw. Awekkiw di lmelḥ yekker, ggugment tsekker, ass-a i igemmun d aɛquq. Tudert-a yif-itt nnger, neḍfer talqimt s udegger, lbenna deg-s am mebquq, wi ṛwan yettu amek i d-yekker, win yelhan yeqqel d ifker, neɣ ad t-rren di llazuq. Di tuddar yemɣi lbaṭel, yettimɣur am unajel, yekkat s uqerruy d uẓar. Yeɣleb tiyita n wedfel, yeṭṭef idurar d sswaḥel, tameṭṭut ilemẓ amɣar, ɛennaɣ Rebbi s leɛjel, xas ad ruḥeɣ d asfel, tarwa ur as-d-tezgir amnar. Ɛyiɣ di tudert am ta, deg umɣar yecban tata, ad yettẓalla ad yeskiddib. Deg-s i d-tekka tyita, tin i ɣ-yerran d lmerta, d aṭṭan ur yettdawi ṭṭbib, d ta ay yettemɣuren lweqt-a, lejwareḥ cban lǧetta, i uɛebbuḍ ad k-yerr d nnṣib. D ta ay yettemɣuren lweqt-a, lejwareḥ cban lǧetta, i uɛebbuḍ ad k-yerr d nnṣib. Tanemmirt-ik, wagi d asefru i ɣ-d-yewwi gma-tneɣ Ḥend Iɛeẓẓugen, umi isemma Di lmelḥ i yekker uwekkiw. Tanemmirt-ik a gma Ḥend. Ad nuɣal alamma d inebgi-nneɣ wis sin i yellan ɣef tzelmeḍ-iw, gma-tneɣ Nafeɛ Cwali. Dɣa tagi, wagi d amud n isefra wis tlata i d-yessufeɣ di décembre 2021. Lukan ad ɣ-d-tiniḍ akka d acu d-yeddan di tektabt-agi, d acu yellan, ɣef wacu d-tessefraḍ? Deg wamud-agi wis tlata, xedmeɣ-d Seddaɣ-d ama f sseɛd, isental, f sseɛd, tumert, le bonheur. Isem-is tura, tikta. Tikta, Tikta dɣa d izwel n yiwen usefru. Tikta d asugget n wawal tikti. Akka. Nezmer ad d-nini tikti, tikta, tiktiwin. Voilà. Wagi dɣa kif kif, yeffeɣ-d ar les éditions Imal. Imal. Dɣa akka, tura akken qqaren, tserrḥeḍ. Axaṭer d acu iweɛren irkelli di leqdic, d asurif-nni amezwaru. Meɛna tura aql-ak tewwḍeḍ ɣer wis tlata, ṣafi nezmer ad nerǧu wiyaḍ ar ɣur-k. D ayen igerrzen mliḥ, mliḥ. Donc, lukan ad ɣ-d-teɣreḍ dɣa asefru-agi umi tsemmaḍ Tikta, i d asugget n tiktiwin, n tikti, tiktiwin. Tikta. Nezmer ad nqerreɛ iserdasen d lmadafeɛ, meɛna tikta d-yewwin ajdid, mi ara d-ẓedment ɣef ubrid, ḥedd, ḥedd ur yezmir ad tent-yeḥbes, ad d-ssakint wi llan yeṭṭes. Ma yella lhant tikta, ṣeggment ta ɣer ta, di tudert n yal ass, deg-sent merra nettalas, di tedwilt, deg usaru, di lehdur n umaru, di ccna neɣ deg usarag, mgal ccer ad gent afrag. D tikci n Sidi Rebbi, sɛant akk azal ɣur-i. Amaynu neɣ n wayeḍ, seg-sent aṭas ara d-lemdeḍ, ad d-glunt s tegrawla, aɛdaw ad s-rekbent tawla, lmumnin yettmeyyizen, s sshala ad tent-fehmen, ssarmeɣ yis-sent ad xedmen, tudert mačči d tin idumen, ma d wid iɣeflen mliḥ, ahat ur fehmen niqiḥ, neɣ ur asent-ttaken azal, yal wa ɣef lfani i yettazzal, alamma tɣeḍrin lmut, neɣ ɣef tiṭ ar tifrir tagut, ɣas am tjeǧǧigin cebḥent, yelha wakken i ttraḥent, d izan i tent-yettɣunfun, d tizizwa i tent-yettɛuzzun, d acu ara txedmeḍ ɣur-sen ur ntenneḍ? Seg-neɣ mi ara d-neflent, ɣer yal tama ad ruḥent, aṭas n wid ara nefɛent, ferṣet uqbel ad susment, taswiɛt yis-sent ad tbeddel, fell-aɣ ad yekfu ddel, cwiṭ cwiṭ ar d ad tṣeggem, ddunit deg-s ad tferḥem, ad izad liman d tumert, lbaraka tezdeg d tezmert, ad yeṭṭuqqet lxir d waman, lemḥibba akked laman, ad timɣur tmusni, tagmat akked tdukli, Rebbi ugar ad t-nḍuɛ, alamma nesɛa lxucuɛ, lǧennet ar d aɣ-tishil, yis-sent akken ad tt-nemlil. Ɣas si tama ad tent-qelɛen, ad d-binent anda nniḍen, tirwiḥin merra ad negrent, ma d tikta ur ttmettatent. Ɣef tikta-w ɣas ad mmteɣ, lḥeqq ad yili yid-neɣ, lmumen dima yerbeḥ, ḍḍalem ad yettwaqreḥ. Ma ira di lebda ad nefreḥ, amcum ad yezmer ad yeqlileḥ. Am wass-a ad d-negri di lǧennet, ma d amcum uqbel ad yemmet, ahat Rebbi ad t-id-yehdu, jmaɛin akk ad neḥlu, yak ṛṛeḥma-s wessiɛet, ma d tikta yelhan i ntebɛet, yak ṛṛeḥma-s wessiɛet, ma d tikta yelhan i ntebɛet. Tanemmirt-ik, akken yeqqar unaẓur-nneɣ Mǧahed Ḥamid, fi nettsellim syagi, ayen ilhan yelha. Tanemmirt-ik a gma. Daɣen, mi ara nhedder akkagi ɣef tmedyazt, cukkeɣ yettili yiwen uḥulfu i umedyaz mi ara d-yeqqar tamedyazt-is i wid i t-isellen, d yiwen uḥulfu un peu spécial, neɣ ala? Est-ce que tḥemmleḍ tignatin-agi, dɣa akka, mi ara k-tefk tunegt? Mliḥ, mliḥ. Axaṭer ad d-tiniḍ ayen tebɣiḍ, ad d-tiniḍ ayen twalaḍ, ad d-tiniḍ ayen tessarmeḍ, ad d-tiniḍ ayen yellan, axaṭer diɣ ilaq d ayen yellan kan i ilaq ad yili. Mačči ur nettwali ara lumuṛ ɛewjen akken i d-neqqar, akken i s-yenna Ccix Muḥend. Ataya leɛǧeb yerna ad awen-yeɛǧeb, asmi yewweḍ leɛǧeb yeɛǧeb i lɣaci. Nekkni après, d aɣ-yeɛreq ubrid. D aṭṭan ay nettaḍen. Eh ben voilà. Keččini daɣen akka, ttunefkent-ak tegnatin akka, ad d-teɣreḍ isefra-inek akka zdat lɣaci, ama di tfaskiwin, ama di tmeɣriwin, ama d acu tḥulfaḍ? Tazwara deg uxxam n yidles, Mulud At Mɛemmer di Iɛeẓẓugen, l'annexe Iɛeẓẓugen. Nniɣ-t-id plusieurs fois, donc, sur scène. En même temps, ukiɣ snat tikkal i tfaskiwin. Smaɛil Azikiw, Tewrirt n Bwir, Aziki. Lliɣ dinna dɣa. Voilà, akked l'association Cheikh Lḥesnawi, i organizin l'événement. Uxxam n yidles, voilà. En même temps, voilà, donc, les occasions, akka, deg uxxam n yidles, ama deg Tizi Uzzu, ama deg Iɛeẓẓugen. Ncallah. Voilà. Daɣen kit, tura, imi s yisem-ik d amɛiwen n unemhal n uɣerbaz, est-ce que ahat, amahat, arrac-nni yeqqaren dinna, neɣ ixeddamen-nni akked txeddmeḍ, ẓran belli txeddmeḍ akk ccɣel-agi? Akka, snat les écoles deg i d-ɛeddaɣ déjà ẓran, tagi tajdiṭ-agi mazal ur ẓran. Mazal, ihi, mi ixeddamen ẓran. D arrac ur ẓran ara. Ihi, atan dɣa, d tagi i d tagnit ad k-id-walin, wa ad ẓran, wa ad slen i wayen d-teqqareḍ, a gma Nafaɛ, d ayen igerrzen mliḥ, mliḥ. Tura daɣen, akka, amedyaz yettaru ɣef wayen yettwali, ɣef wayen yettḥussu, ɣef wayen isell. Tella, tḥemmlem ahat tinqisin? Les fables? Bien sûr. Ah, surtout. Yes-sent ay d-nekker, ama d tidak-nni n La Fontaine. Nekk d afellaḥ, ṣafi. Amek, nessexdam-itent akk, exactement. Voilà, d ayagi ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ. Daɣen twalaḍ ula di tmetti-nneɣ tamaziɣt, aṭas n tenqisin i yellan. Ula d Jean de La Fontaine yewwi sɣur-neɣ. Kečči tenniḍ-d d afellaḥ, d win yettidiren di twennaḍt-nneɣ, di akka, tettwaliḍ iɣersiwen, meɛna turiḍ-d ula fell-asen, turiḍ-d ɣef tudert n iɣersiwen. D acu d tagi cuddeɣ-tt ar wemdan, meɛna cuddeɣ-tt-id ar iɣersiwen akken neqqar. D acu tenniḍ, d acu n umyirred i yellan gar temɛict n wemdan taggara-agi d temɛict n uɣersiw, neɣ n iɣersiwen? Aɣersiw itbeɛ, mazal-it yettɛici akken tella la nature, akken i d-yettwaxleq. Ur ibeddel ara. Ur ibeddel ara, amdan ibeddel, yettarra iman-is d aɣersiw, neɣ yettarra iman-is d ayen nniḍen. D annect-agi icuba après amdan ar uɣersiw. D acu tenniḍ deg usefru-agi? Selt-as-id. Tudert iɣersiwen. Taninna tewwet akubri, udem yettfeǧǧiǧ am yitri, lbizan ɣer-s ay ttezzin. Tixsi tamarurt terri, taɛkumt ɣef yiri, teddawar di tebḥirin, taɣaṭ deg ufus-is lemri, d tawwurt tedduri, d aqelwac melmi ad d-ibin. Aɣyul aɛrur d aɛerri, iɛebba ccwari, iruḥ ad d-yemger timẓin. Izem yewwet-it ubeḥri, hennan-as-id s ikerri, d asfel ay ruḥen di sin, d uccen i d-yegren tiɣri, awal d abruri, ad yeks tizamarin. D tafsut uḍan d tiziri, azger yeqqen di lkuri, ad d-iwjed i tmeɣriwin. Aqjun ceggɛen-t ar Lpari, rnan-as acikbari, amezruy-is ad t-ɣebbin, di lqus yedder ukanari, imi rrqem ur d-igri, Čičču Malḥi i aɣ-d-wwin. Tagerfa s la coupe carrée, ala tleɛɛeb limari, deg ubraḥ teḥqer tisekrin. Lkar tewweḍ-d teggari, tufa-d isɣi di lari, ad iṣegged timilwin, ibki tawenza deg yefri, yewwet asibiri, n tigawt-sen tiɣaltin. D izimer i icennun tayri, ala ihedder ɣef liswari, ddunit mazal wer tt-yessin. Awtul yuɣal d umerri, yenna ɛaceɣ d aḥurri, s yis i d-ggrant tudrin. Lbaz qqnen-as iẓri, ar ass ur yeẓri ɣef ayla-s i tettḥizzin. Lbaz qqnen-as iẓri, ar ass ur yeẓri ɣef ayla-s i tettḥizzin. Tanemmirt-ik, ncallah ad s-yeldi iẓri, wa ad iwali, wa nwali akken iwata. Kečči, a gma Nafaɛ, d acu d asefru nniḍen i ɣ-d-ternaḍ? Ɣef ccix-nneɣ. Ah, dɣa, imi s yisem-ik d aselmad, wa tura aql-ak d amɛiwen n unemhal, turiḍ-d ɣef yiselmaden, ɣef lecyax, d acu tenniḍ? Acḥal ɛzizit lecyax-nneɣ, aṭas i ɛetben fell-aneɣ, azal n 9 wagguren. D argaz neɣ d tameṭṭut, lxir-nsen ur ittezzer di tatut, fell-aneɣ aṭas ay ṣebren, i yinelmaden d amedya, di ttrebga d leqraya, yelha win sen-ismeḥsisen. Ccix ixeddmen s wul-is, iḥemmel inelmaden-is, yerna yettqadar-iten. Ilaq ḥedd ur t-yettɛayar, win ixuṣṣen ad t-yeṣṣer, ur yessemxalaf gar-asen, ḥemmlen-t ula d nutni, akken ma llan d tirni, yewwi-d lḥal ad t-qadren. Sseɣren arrac tiḥdayin, acḥal i sen-fkan n tmusniwin, yis-sent azekka ad t-qablen, deg ufus-nsen merra iɛeddan, lecyax d widak yeɣran, imejjayen, ijenyuren, sekkren-d lǧil i uzekka, wid i d-yeglan s lḥirfa, akken tamurt ad tt-refden. Ixeddamen ur ten-ntettu, akked unemhal i nettɛuzzu, fkan-d akk lmeǧhud-nsen, bedden i lecɣal n uɣerbaz, bɣan kra n win yeqqaren ad ifaz, ttikin akk di rrbeḥ-nsen, amedyaz deg wawal-is, ula d ccix meqqer ccan-is, ɣer Rrṣul i ten-ttcebbihen. D tagi i d tidet ḥesset-as, ccix d tacmuɛt d aɛessas, ireqq acḥal d aseggas, i wakken ad walin wiyaḍ. Ccix d tacmuɛt d aɛessas, ireqq acḥal d aseggas, i wakken ad walin wiyaḍ. Tanemmirt a ccix, tanemmirt ay amɛiwen n unemhal, tanemmirt i kunwi a lecyax, ay iselmaden, a wid akk iqeddmen akk di ttrebga, imi yis-wen ara tegmu tmetti, yis-wen ara naẓet ɣer zdat. Ma nɛedda tura ɣer isenfaren. D acu tesɛiḍ akka d asenfar ad d-yeffeɣ akka di kra n lweqt? Normalement déjà sɛiɣ taktabt nniḍen? Le tome 2 ur yettɛeṭṭil ara ad d-yeffeɣ. Ma d ayen nniḍen, ssaɛt-agi ur ssewjdeɣ ara, sɛiɣ kra n tejmilin. Ncallah ad d-awḍent. Ccix ara yi-tent-yarun, nniɣ-ak nekk tira, Ɛlic, ccwi yella, u tanemmirt-ik d tameqqrant. Tanemmirt-ik. I keččini, d acu tettheggiḍ akka d isenfaren? Nekk tura ad kemmleɣ isefra-agi, ahat ad d-rnuɣ sin neɣ tlata wamud nniḍen. Allah ibarek. Parce que llan kra aṭas isefra i iwejden quand même. Yelha mliḥ. Sɛiɣ daɣen waḥed sin tlata isenfaren s trumit. D ayen igerrzen, d ayen igerrzen a gma. Awi-d kan ad d-nefk tamussni. Ncallah. Amek akka? Ma tebɣiḍ ad tsellmeḍ, atan usawaḍ ɣer ɣur-k. Ma yella win mu tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ sslam. Ad nsellem ɣef wid iḥemmlen taqbaylit. Ad nsellem ɣef wid iqeddcen ɣef teqbaylit. D wagi ay d iseɣ. U ad d-iniɣ diɣ i wigi ara yesɛeddin lbak, d'ailleurs sɛiɣ sin warraw-iw, ncallah ad sen-issufeɣ Rebbi leɛtab ar tafat. Ncallah a gma, aql-aɣ ad d-nernu amenni-nneɣ ɣer ɣur-k a gma. I keččini, Nafaɛ? Nekki ad sellmeɣ ɣef twacult-iw akken ma tella, ama deg Iɛeẓẓugen, Cwali, tawacult n xwali, n Ddil, deg At Yanni, ɣef twacult Zerruqi, twacult Cebbala, akked twacult Lɛaribi deg Mecras, taxwalti i yellan dinna. Ad sellmeɣ ɣef wid akk ukud xeddmeɣ yid-sen, lakulat akk i d-ɛeddaɣ, wid i ɣ-issnen, wid iqeddcen akken d-nenna ɣef tmaziɣt, ama d imedyazen, ama d lecyax, ama d et cetera. Donc, ncallah wid nettu ad ɣ-surfen. Voilà, tanemmirt-ik. Nekkini sslam-iw fell-awen, kunwi, kunemti i d-yettɣaman yid-neɣ yal ddurt, akked tedwilt-nwen, tedwilt-nneɣ Tiɣri n umedyaz, akken ur ttettuɣ ara ad sellmeɣ aṭas, aṭas ɣef le docteur Serrir Mesṭafa, amejjay-nneɣ, Mesṭafa Serrir. Sslam-iw d ameqqran fell-ak, syagi ay amejjay-nneɣ, ay aḥbib aqdim, wa k-iḥrez Rebbi, ad k-yefk Rebbi sser d liser, wa k-yernu lǧehd n tzemmurt. Sslam-iw daɣen d ameqqran, u tanemmirt d tameqqrant i gma-tneɣ Milud Laṣal ɣef leqdic igerrzen i ɣ-d-yettheggi yal tikkelt. D netta i ɣ-d-immalen akken a ɣ-id-twalim, wa ɣ-id-teslem di tedwilt-agi. Tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ. Ar tikkelt nniḍen, deg uṭṭun nniḍen, d inebgawen nniḍen ara ɣ-id-yasen. Ssaɛt-agi ur ẓriɣ ara anta tamaṭ s ara d-asen. Ar tikkelt nniḍen.